Broga Peile Nua. Cá bhfuil tú ag dul? Tá mé ag dul ag siopadóireacht le mami. Céir de tá wet? Broga Peile Nua. Cén fá? Tá broga Peile sa bhordrús. Tá siad rábheag dom. Cé bhéad a bheith gortha? Ní lis agam. Slán lad. Slán liv. Ceistena. Ceiste hain. Cá bhfuil cían ag dul? Ceiste dó. Céir de tá uí? Ceiste trí. An bhfuil broga Peile sa bhordrús? Ceiste cathair. An bhfuil siad rómhór? Ceiste cúig. An bhfuil is a cían cé bhéid a bheith orthú. So Broga Peile Nua means new football boots. Cá bhfuil tú ag dul, where are you going? Tá mé ag dul ag siopadóireacht le mummy. I'm going shopping with mummy. Céir de tá uat, what do you want? Broga Peile Nua, new football boots. The dad says, Cén fá, why? Tá broga Peile sa bhordrús. You've football boots in the wardrobe. And the boy says, Tá siad róbheag dom, they're too small for me. Cé bhéad a bheith orthú? How much will they cost? And the boy says, Níla isagam, I don't know. And then it's slán lat, goodbye to you, and slán live, goodbye to you, plural.